Pemirsa, kita memasuki habar nang penambaian. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Forum Kota Sehat Banjarmasin melakukan beberasih sungai wan masjid nang berada di sekitar Muara Kelayan, Banjarmasin Selatan. Di samping beberasih sungai wan masjid, rombongan meninjau beberapa jamban nang masih ada di bantaran Sungai Kelayan nang nantinya akan dibongkar. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Forum Kota Sehat Banjarmasin melakukan babarasih sungai wan masjid nang berada di sekitar Muara Kelayan, Banjarmasin Selatan, baisukan Jumat 26 April 2024. Di samping beberasih sungai wan masjid, rombongan meninjau beberapa jamban nang masih ada di bantaran Sungai Kelayan nang nantinya akan dibongkar. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, kegiatan ini melibatkan seberataan stakeholder nang ada di lingkungan Muara Kelayan, salah satunya Karang Taruna. Ibnu Sina menyatakan, ada beberapa jamban nang berdiri di Sungai Kelayan telah dibongkar, tujuannya untuk memastikan warga bisa mendapatkan sanitasi nang lebih layak sekaligus menata bantaran sungai. Membongkar jamban yang ada di pinggir Sungai Kelayan. Sebetulnya ini upaya untuk menjadikan kota kita semakin sehat dan target untuk ODF ya, supaya bebas dari BAB sembarangan. Dan mudah-mudahan ini bisa menjadi contoh juga bagi yang lain, karena ada beberapa kelurahan sebetulnya yang sudah jadi target untuk bisa dihilangkan. Dan kami berharap setelah ini ada lagi, ada dua ya, ada dua lagi, dua gang lagi yang rencana mau di, ya, seperti ini kasusnya. Dan di rumah yang bersangkutan sudah dibuatkan toilet atau WC yang lebih sehat, lebih sehat lah sanitasinya. Dan mudah-mudahan dermaganya tetap difungsikan. Kalau orang hendak turun naik kerotok atau apa, karena kan di sebelah masjid tuh. Tapi fungsi jambannya dihilangkan. Tadi siapa saja yang dilibatkan, Pak? Banyak nih yang dilibatkan. Buhan Forum Kota Sehat, buhan Karang Taruna, RT, RW, Pak Lurah, semua. Satpol PP juga. Ya, ke kecamatan. Dari perobohan jamban ini sudah berapa, Pak? Mungkin yang sudah di Dua, kan yang bebas dari jamban. Kita sudah 22 yang bebas. Target tahun ini 35 kelurahan. Ibnu Sina memadahkan, ada 22 kelurahan di Kota Seribu Sungai ini sudah terbebas dari jamban. Pembebasan terus berlanjut di tahun 2024 ini hingga target 35 kelurahan bisa terbebas dari jamban.